Me too. Me too. If all the women who have been sexually harassed or assaulted wrote "me too" as a status, we might give people the sense of the magnitude of the problem. Moi aussi. Si toutes les femmes qui ont été harassées ou attaquées sexuellement l'écrivent sur leur mur, alors seulement on verrait peut-être l'ampleur du phénomène. Fallait pas. Fallait pas. Fallait pas que tu te montes la poitrine à l'air. Ça a l'air, connasse. Connasse ça, moi, les petites garces comme toi. Fallait pas que tu t'exhibes le décolleté beauté. Parce que ce ciboulot de culotté, convaincu avec ben du culot, a voulu te plotter. Fallait pas. Tu l'as provoqué, avoué. Toi, pis ta beauté, pis ton sexe rose. Toi, pis ta robe échancrée. Tu l'as cherché, chose! Pauvre petite chose. Fallait pas. Fallait pas. Fallait pas te montrer la falle. La falle à l'air. Fallait pas. Faisait beau. Dans ta bulle de bonheur, la craque à l'air, à chaleur, achalante, aguichante, à guichet ouvert, le corps, l'âme à découvert. Il y en aura même pour te faire accraire que tu l'auras mérité, que t'es une garce, une agace, à gaspiller sa dignité, à gaspiller du make-up, à gaspiller du cash sur un push-up bra. Bro, come on, le gros. Laisse-la tranquille. Laisse-la qu'elle s'habille comme elle veut. S'exige donc une petite patience. Range entre tes deux jambes ta petite patente. Elle s'exhibe pas. Elle t'excite pas. Elle t'agace pas. Et peux-tu juste être? Être elle? Être belle? Pis belle, ça veut dire s'habiller comme elle veut. Pas pour ta queue. Non. Elle ne l'a pas mérité de se faire écarteler par un dude. That was rude. And we might give people a sense of magnitude plutôt qu'un arrière-goût de solitude. Me too. Moi aussi.